Sky Pluss on otse-eetris suvepealinnast Pärnust. Mina olen Kristjan Hirmo. Minu silmad näevad Marist. Tere hommikust. Aga mis toimub? Kus on Kivisaar? Kus mina on olen seal, kus olema peab ja seal, kus ma lubasin, et ma olen täna hommikul ja teen saadet täna hommikul. Sealt, kust ma eile lubasin, et ma teen. Kus kui ta... keeruline sellest on aru saada siis. Okei, ta ütles eile, et ta teeb saadet magamistoast voodist. See tähendab, et ta on voodis. Ma ta ei ole... Tässä lõpnu, ma praegu mõtlesin, et kus kohas ta on? Laua all räägib kus kõrge. Ja nagu hääl tuleb. Ta on voodis või? No seda asja ma tahaks küll näha. Ma olen vaatan kohe. No mis seal ikka keerulist on? Mis... No jumale, no, inimene teeb voodis saadet. No, see ei saa olla. Ei ole võimalik, inimene on voodis teki all. Joo. Kuule. Laiskuorst maast lahti. Hirmo, sa peaksid seda kogemust kunagi kogema sellepärast, et noh, mis tunne on teha hommikul rammi, mis tunne on olla kuule. Otse eetris alasti. Raadio kuule, Kivisaarel on suur, kuue inimese voodi. Tal on siin 1, 2, 3, 4, mingi 5 mega pehmet patja. Ja, teki all praegu, kuule. Minge nüüd tööle, kus seal on need orjad tööle. Ori. Ma ei tea, Maris, mis ma teen, ma mõtlen siin... siia siis. Ei, ma... siin on hea. Tirita välja sealt nüüd. Kuule, maast lahti, läheb tööks. Kõrva, tule nüüd, ärge nüüd kurjata silmine maga. Sa ei pea vaevama nende riietega, tule nii nagu sa oled. Hommiku parimad palad kuula uuesti skyplus.fm.